Aber dann habe ich noch die Weine, so habe ich gewundert, denn das Ganze. Ja, nein. Kas, ma ei peaks hakkama memoore kirjutama. Tõepoolest. Oh, mul on tunne, et mul on mida öelda ja on neid, kellele öelda. Tõepoolest, kui nad loevad sellest, millest neil endil aimugi ei ole, võibolla, hakkab siis ka nende maali muutuma. Ma ei ole veel otsustanud. Aga mulle miski pärast meeldib see mõte. Aga nüüd... Nagu ütleb kassile pärasena. Õhtu on hommikust tärge. Nüüd magama. Keda ma selle eest tänama peal, aga tänamata ka ei saa jätta. Aitäh sulle tundmatusse, me ei kõnnesta mul hommegi sulle samad sõnad öelda. Oi, milline jumalik tunne on vabakada voodis. Ükski kohtega konti ole valus. Aga aitab logelemisest. Ma pean leidma selle neetud konti. Nii. Hoppi! Ma olen magama. Ma lubasin on terve öö murja undu valvata. On teid kallis? Õnneks alles. Vaatame ilusta. See on täiesti tõsi taga. Maailmas ei ole midagi nii kaunist, kui üks magav, armunud koer. Ja... Jookse, jookse! See on hea treening! See teeb koerale hea. Olen ka palati kõigis valmis ole. Mida sa keksid seal? Mina või? Mina võin või? Oi, kui tuleb magata. Rain, juhu teise tuleb magata. On ju kõige unevanemal. Sellest on isla. Ma ei taha sellest aru saada. Kui primitiivne. Võibolla läheb koera elu kõikuse. Kui õhku täilis on üks kass. Ma nagu ka automaadist tulid, et vaatke peal väike kriimsus õhu palju tükkike. No seas. Varsti tuleb perenaine pudruga. Ma muidugi ei ütle, et ta siin ketti paneb või üle aia viskab või midagi veel ulemat suga teeb, aga kes sa selline ulgus oled ja mis sa siit tahad seda, ta küsib kohe kinda peale. Mul ei ole midagi kausiki see pudru vastu. Te olete mul siin mugavustega ära harjutanud. Ma ütlen seda sellepärast, et vaata, kuigi meie perenaine on Kaarin nimene, siis ta saab kohe aru, keda siia jätta ja keda mitte. Tead üldse, kui su südametrum istub, peaks olema must, oleks sul siit targem minema. Mis värvi on mu süda? Ma arvan, et seal on palju värve. Rohelist, sinist, punast, kollast, kui ka teed on mu halli. Kuule, olgu, mida sa siin õieti otsis ja mida sa siin teed? Teist päeva juba teed. Konti. Konti otsid. Siin ei ole mingit konti. No sul võib õigus olla, jah. Aga konti otsin. Ja kui sa ta leiad? No siis ma tean, et see on see sama koht. Mis koht see siin selline on, et sa teist päeva juba välja kaevamisi korrad? Siis ei ole kondi põldvega midagi. No jah, kui ma ta leian jah. Kui sa muidugi leian. No siis ma tean, et siit algas minu tee laia maailma. Mul oli väga hea perenaine.
Räägi asjast, mitte muid asjad. No, tookord oli siin ainult luited ja põõsad. Aga ühel päeval ma kaotsin siin oma pere naise ära. Ei auto alla. Oh ei, ma loodan, et on elus ja terve. Ma nägin jänest, ma olin noor ja kärsitu. Ja nägin jänest ja tormasin talle järele. Aga jänes oli kogenud ja kavan. Tegi haake ja meelitas mida aina kaugemale ja kaugemale. Ja siis, kui ma ühe korra avastasin, et ma olen ära eksinud. Ah, peale selle, et see sõimas mind läbi ka. Ja siis ma avastasin, et ma olen ära eksinud. Küll ma siis otsisin oma perenaist taga. Ja mul oli meeles, et ta istus igal hommikul bussi ja sõitis kuhugile. Ma sõitsin sadade erinevate bussidega. Ja siis ma avastasin bussis omasugusid. Perenaise ja peremehe kaotanud koolid eesigil. Ja siis me ilustasime teile teist ja lohutasime. No, kui kõik see oli asja. Ja siis ma hakkasingi elama saatuse poolt määratud elu. Aga kui see kõik oligi nii, miks sa siis siia tagasi tuli? See peaks sulle olema sinu aluskoht. Aluskoht? Kui sul ei ole enam palju aega jäänud. Kui sa oled nii väsinud, et ei jõua ninagi tõsta. Ja siis pea on mõtetest tühi. Ja siis korraga tunned, et sulle pähe ronib üks ainus mõte. See üks ainus väike asi, siis saadki aru, et see väike asi ongi sulle siin elus tähtsaks. Ja selleks tähtsaks asjaks on see koht mul siin. Siin ma alustasin, siin tahan ma ka lõpetada. Ai, jälle. Issa, kus need kirgud jälle hakkavad mu siin sellasse? Oi, kus need kirgud? Oi! Kuulsid? Kuulsid? Aga tõesti mõtles see elamööda. See on nii kohutav. Ma olen see rändab lihtsalt veel nii ära ärjada. See on mulle nagu kodus. Tuleks kii ära. Elusides on mõtle ise. Ma poeks ühe koha peal, see nakab ju nii iga. Ei mingeid vaatamisväärtsi. Aga äkki te ei leia kanti. Peame kihla, ta ei leia kanti. No, mina ütlesin, et ta leia. Mina ütlesin esimene, ta ei leia. Sina, mina ütlesin. Mina? Kas ma magasin kaua? Sellest ei ole midagi. Ma valvasin terve öösidul. Terve öö? Aga siis sa ei üldse maganud. Tühja sellest, teasid sina maga. Mul ongi nii imelist tund. Me oleme sinuga koos kuu peal. Ja kõik ümberriti oli roheline. Täpselt nagu see kana rääkis. Kus mina olin ka roheline? See oli kõige imelikum. Et meie sinuga oleme nii nagu me oleme. Meid vaatati nagu suurt imet. Meid pandi uhkesse lossi elama. Me võisime süüa, mida iganes tahtsime. Me käisime purskaevudega tiigi sujumas. Kuulesime imelist muusikat. Lugisime koos luuletusi. Ja kõik sellepärast, et me olime teissugused. Ei olnud rohelised. Jah, me olime seal nagu prints ja printsess. Ja kuidas see lugu lõpkes? Ma ärksin ülesse. Ma tahaksin, et me oleksime sinuga siin ka nagu prints ja printsess. Mina ka. Aga kuidas? Äkki peaks ennast kõrveliseks värvima? Hei, sa ka nüüd hakkasid kõik narvima. Aga siis ma ammustan neid. Ma ei taha, et sa kedagi ammustaksid. Olgu, ma siis neid veel ei ammust. Sina kõrval. Mille on mida viga? Poisku siis saab roida! Sellest peab teada, mis haigusega on tegu. Need kaks ei saa juba kolmulikult päeva. Teada, haigastasid ju midagi, mida olevat.
rohkem on meil raske seal olukas. Tere palun, palju sa oled kõmmer üks? Tallinna pealinn on Peking hotell Pekist. Oma pärane koer tõesti. Liige see pole ette kindlamist teed ega tarre. Ma mäletan. Mulle tundub, et nende haigus on rohkem psüühilist laadi. Need kaks on ju noored koerad. Ja ma arvan, et üks hea peremees või perenaine on just see, mida üks noor koer vajab. Ega sa asjata öelda, et koer on inimese sõber. Koer on inimese sõber. See on sama huval kui öelda, et inimene on koera sõber. Oi, oi. Aga mis tema nimi on? Romi. Tule siia, Romi. Tule ära varusti. Ma tõstin sinne suhtus. Mis sa arvad, Romi? Kas me saame sinuga kohekesi hakkama? Tädi oli hea. Tädi võtab sa midagi. Joo, Romikene. Päriseb üleni. Aga pole midagi. Arvan, et ta on üks tubi koer ja me saame temaga hakkama. Otsustatud, ma võtan tema. Romikene, tädi on hea. Tädi võtab sulle teidele. Joo, kui ta jõuab veel aitähti öelda. Nii, Romikene. Kas ma võin tarvata või? Teeme teile väikulid mõned paperitele, et koer on süstitud. Et ei ole mahutanud. Selge, selge. Romikene. Tädi tuleb varsti. Mulle tundub, et te näisite teda. Jah, loodame. Mida see kõik tähendas? Mina ei tea. Mida tähendas? Kas te olete mõlemad kuu peal või? Seda tähendaski. Mis moodi kuu peal? Kas te siis aru ei saa või? Ta võib su ju nüüd minema. Kes? See naine muidugi viib. Kuidas viib? Paneb su ketti, lohistab ära, paneb oma maja ette ja sunnid teiste peale haukuma. Ma ei taha kellegi peale haukuma. Ma tahan Muriaga olla. See naine, ta ei tohi nii teha. Aga muidugi tohi. Ta on sust tugeva. Ta kasutab selle ära. Siis maha mustaldada. Seda ta ainult tootabki, siis ta saab siin jalaga lüüa ja siis sa oled elu lõpuni vigane, parimal juhul. Siis anna mulle oma püss. Tahad ta maha lasta? Ei, ma lasen ise ennast maha. Kui mind Muria juurest ära viia, siis minu elul pole enam mõte. Nii et anna mulle oma püss. Ei anna. Ta sa ise pakkus. Sa ei kuulanud mind tähelepanelikult. Kuulasin. Ma ütlesin, et ma ostan püssi ja siis ma annan sulle. Mul praegu veel ei ole püssi. See on reetmine. Mis reetmine? Ma ostan kingasti püssi ja siis annan. Ma praegu mul ei ole püssi. Mul ei ole veel nii palju taara raha korjatud. Mina lähen vist küll hulluks. Lähme koos hulluks. Lähme, jah. Ei, lõpetage ära, kuule! Lõpetage ära! Klaus, kus sa oled? Mis on? Kas keegi reksib meil kondi? Mis kondi? Asi on palju hullem ja läheb veel hullemaks. Ei, seda jätta ma olen juba kondi. Kuts sa aru ei saa? Need lähevad hulluks ju, noh. Mis pärast nad juba arvas läheb teine teist? Ei, noh, sellepärast läheb keinu, mitte sellepärast. Sellepärast ka, aga noh, kuidas sa aru ei saa, Romi viiakse minema, noh. Kes viib? Kes? Halli Hiireka arvad või? Käis siin üks inimene. Oota. Rahule maha, räägi või koos. Sul ei ole vaja kuhugi rahuleda, vaata. Käis siin üks selline koleda näogane, kui nad on, eks ole. Vaatas meid nagu leivapätse poes. Ja kui Romit nägi, selle ma võtan, panen ketti lohistan ära. Nii on lood või? Ja. Ma tean, mis teha. No räägi siis ometi.
Ma ikka vist ikka ei tea. Kui välja päästmatud olukord ei tohiks nagu olla. Ei, mina ei ole selles küll üldse nii kindel. Ja. Nüüd mõtleme. Kas järsku tuleb kellegi mingi hea idee? Mis oleks, kui me murraksime lommi jalaluud? Keegi ei taha vigast koera? Ja. Pole paha. Aga mõtleme veel, et tuleb kellegi veel mingi idee või mingisugune mõte? Aga peidame lommi ära. Kõmme hästi suure augu. Aga see ei ole minu variantist üldse parem, head saa. Aga miks? Aga vaata, see inimene tuli siia endale koera tahtma, eks ole. No ja kui ta nüüd näeb, et romit ei ole, siis ta võtab ju sinu, sest rohkem normaalsed variantid ole sinu ei ole. Õnneks. No sellel jutul on iva sees muidu, ei? Ma tean, kest ma näen. Ja. Mõtlen veel nüüd. Mul tuli vist parem mõte. Ja me peame tegema pulmad. Mis pulma? Rommi ja Muria peavad oma vahel läbi elluma. Mida? No. Miks? No esiteks juba sellepärast, et nad armastavad teine teist. Ja teiseks? Ja teiseks, kui tuleb see inimene. Ilus. Ja näe, mis on vahepeal juhtunud. Siis ta võtab ju need mõlemad. Mina küll ei usu ühest inimesest nii palju. No, ta ei saa ju olla halb inimene, kui ta tuleb siia koertevarju paika omale koera tahma. Mina räägin siin pulmadest, aga mis teie arvate? Mina olen küll nõus. Mina ka. Nii et siis... Mina ei anna ühegi inimese eest punast. Nii et siis pulmad, jah? Nii, mis meil siis nüüd on? Nii, ruut on, peigmes on. Mina hakkan pulmaisaks. Mis juhtus? Ütles pulmaisaks. Ja mulle tuli minu isa meelde. Räägi mulle temast. Ma ei mäleta teda. Aga ema ütles, et ta on suur ja karvan. Ära nuta, ma olen sinu isa kindlasti kusagil näinud. Miks sa mind kordagi vaatamas ei ole käinud? No ma arvan, et... Suurtel ja karvastel isastel kõrtel on palju tegemist. Ja mitte niisama tegemist, vaid väga palju tähtsad asju ajad. Sa nüüd pühi pisarad ära, sa oled minu pruut. Ma enam ei nuta. Nii, mis meil nüüd siis on? Nii, pruut on, peimes on. Mina olen. Peimes, toruttu üks loor. Mis asi see loor on? See on valge ja pehme ja käib pruudil peas. Vadi? Ei. Too üks voodilina. Nii, mis meil nüüd siis on? Ruut on? Peigmes on? Mina olen. Nii, loor on. Meil on veel ka vaja kahte tunnistajat. Ja ühe ruudi poolt ja teise peigmehe poolt. Nii, ja kus me need saame nüüd? Ja. Kus me need saame? Oskar! Ma lähen kutsun. Mine. Paluks siia mitte tulla. Tule tunnistajaks. Tead, ma ei ole mitte midagi kuulnud ega mitte midagi näinud ja sellepärast ei ole ma mitte midagi ülesse tunnistada. Me leeb ühte tunnistaja. Jäta mind rahule.
taha tulla. Mis nüüd saab? Lähme proovime kõik koos. Kas keegi on kodus? See, et ma kodus olen, ei tähenda veel, et ma kodus olen, eks? Siin otsustasid kaks nuut suurepärast koera oma vahel abielluda. Me ei ole seda abielu otsis pealegi. Aga seda ei saa kahjuks teha ilma tunnistajat, et... No, te kutsuge siis... Vihmus? Ei, see ei tule kõne alla. Meil on vaja nimelt... sellist soliidset, tarka, tugevat, laia silma ringiga, väärikat ja ilusat koera. Ei, no, ma saan aru küll, aga... Aga kui me kohe kolme ei tee, siis tuleb kuri, kule, õudne, kohut, inimene ja viib, rammi minema. Tule, no tule, tunnistajaks ära nüüd seal. Ei, no, kui arvad, et ma kõlvan tunnistajaks, no siis ma võin ju... No, jah, ma võin tulla küll. Nii siis, mis meil siis nüüd on? Pruut on, peegmes on. Nii, mina olen. Ja mina olen. Nii, Loor on. Nii, üks tunnistaja meil nüüd on. Üks peab olema pruudi poolt, teine peegmehe poolt ja... Kelle poolt mina olen? No, pruudi, kui sulle sobib. Ei, mul tegid üks kõik, aga no jah. Nii siis... Aga kus siis mina endale tunnistaja läia? Oota, mul siin üks on. Aga tegelikult mul on need kaks. Aga eks nad ise otsustama? Kiibud, kus te mul nüüd olete? Nii, meil on siin vaja ühte tunnistajat. Aga ainult ühte. Mina. Ära tuli, mida nüüd esimesena? Ma ei saanud selle pärast esimesena öelda, et mu suu oli kogemata kinni. Seda ma just tegelikult kartsin, nad ei saa kunagi omavahel kokku leppele. Ei, papi, ei! Mis me nüüd siis teeme? No, mul on siin üks, ta ei ole küll koer, aga parem ikka kui vihmaus või mõni kirka. Kuule, tule välja! Koer ikka. Ja. Ja mida tahab üks koer? Koera juttu. Mis asi on koera juttu? Lõri. Haukumine. Vesemata hamba. Kas keegi kunagi on kuulnud? Mõnda kassi lihtsalt niisama haukumas. Ei ole. Kuule, tule välja, rääkida on vaja. Seda, et kaame on kahe küüruga suur loom, kes elab kõrbes liivaseid, no hea tahtmise. Hea tahtmise ei ole väga niisugust asjadki mõista. Aga seda, et üks koe hommikul vara hakkab lõugama. Kuule, meil on siin tunnistajat vaja, eks ole? Mis sa ütlesid? Seda, mida kuulsid. Ja kui ei kuulnud, siis me see kõrrad puhutaks. See on tõesti nii. Meil on siin ühed pulmad. Ja lubage teile siin tutvustada pruut ja peegmes. Nii et ongi pulmad. Kõige ehtsamad koera pulmad. Kas sul on vastuvõetav niisugune tunnistaja? Igatahes rohkem kui mini võimikmaus. Kuulsite? Teie kandidatuur sobib meie peegmehele väga. Ma olen küll olnud igasugustes kohtes. Aga mitte kunagi veel koera pulma. Me ootame kannatamatult teie otsust. Mulle tundub, et siin võib saada midagi minu tulevaste memoriaalide tähtamist. Hästi!
Aga ma vajan garanti, et mitte keegi ei hakka takistama minu isikuvabadust. Kui sobib, siis ma garanteerin isiklikult teie isiku puutumatuse. Tuleb riskida. Aga elu ongi üks pidev risk. Hästi ma olen nõus. Ma olen väga tänulik teie otsuse üle. Ma pean teile omakorda tunnistama, et te avardasite veidikene mulle koerte maailma. Tänan komplimendi eest. Kui te nüüd oleksite kena ja seisaksite peeg mehe kõrvale. Meelsasti. Lugupeetud sõbrad, koerade kassid, täna me oleme kogunenud siia, et panna paari kaks suurepärast koera. Maailmas on asju, mis seovad, näiteks rihm. Kuid rihma on võimalik läbi närida. Armastus seob samuti, kuid erinevalt rihmast ei ole armastus võimalik läbi närida. Ja see pärast küsin mina sinult. Rommi, kas sina olesid endale võtma nõus, Muria? Ole. Ja Muria, kas sina olesid nõus endale võtma, Rommi? Jaa. See on suurepärane. Kaks suurepärast koera on saama saatused ühendanud. Ja kuulutan teid nüüd meheks ja naiseks. Ja nüüd võtke vastu tunnistajate õnnitused. Aitäh. Olen siis nüüd... Jah, seda, et jah, täpselt, jah, sa saad aru küll. Ei saa mitte midagi, jah, aitäh. Ega sina temast kumale mööle, sa saad ka aru, on ju, just täpselt, jah, jah. Mina ei tea. Minu kohte liitlused. Ma soovin teile rohkem kiiri ja päikese kiiri. Ma olen nii õnnelik. Mina ka. Ja nüüd? Nurbari poolt pulma tants! Ma ei oska üldse tantsida. Mina ka mitte. No siin ei ole midagi keerulist. Nii, võtke käppadest kinni. Võtke käppadest kinni. Nüüd jõksedi vasakule ja jõksedi paremale. Jõksedi vasakule, jõksedi paremale. Excuse me! Is it the Sonia? No, sir. What is it? It is Finlandia. No, nii palju kui mina tean, kui palju minu üks tuttav sinna läks ja kaua ta seal tagasi tuli, siis minu arust on Eesti väga kaugel, jah. Te elate elamuse ajaselt maa all, jah? No jah, muidi elu, noh. No, ega te seal ühte sellist konti näinud ei ole. Oda, mis suust? Seal on, no nii suuri ühes osas on kolma amba jälge. Nii suuri, jah. Ühes osas on kolm amba jälge. No maal on palju konti, aga no sellist konti ei ole. Ei, teie, vaadake, ette, kui sa olen pimeed. Ei, nendega ei tasu küll pahandada. Nemad asja abielusid, nemad leidsid oma õnne siit. Oi, ma padestan. Ei, no parem soovigi neile õnne. Hea idee, hei teie, pidage kinni, palju me sünnipäevas, tõi. Pulmadeks. Aitäh! Olgu teil palju kutsikaid ja nõnda ja... Hurraa! Mida sa rõõmustad? Kas sa seda, et sul oleks palju väikseid kutsikaid? Tahan küll, aga ma ei taha, et ta peaks teama kodute loomade parjupaiga. No ma usun, et siin leidub mõningad inimesed, kes teie kutsikad omale võtavad. See on küll väga optimistlik arvamine. No, ma olen täiesti kindel, et mõni teie kutsikatest omale võtab. On ju nii õige.
Praegu lubavad küll pärast pole nagu nii põõsasse. No jah. Kas nüüd ongi pulmad läbi? Ei, miks läbi? Nüüd hakkame noorpaarile kingitusi jagama. Nii, minu poolt... Kunagi teeb midagi kinkinud. Mul on... Minu poolt see kompass. Lastad teeniks teid samad ruud kui mind. Ma arvan, et teil läheb seda veel endal vaja. Ei, ta ei lähe terve. Ei lähe. Kingitus. No, minu poolt on see pudrukauss, et sa pane, kui sa võitlema lähed, pane see endale kiivriks pähe ja sina tee sinna sisse siis enne putru, et ikka jaksaks võidada, on ju, eks ju? Jah. Võtke minu poolt ka kingitus üle. Hiire lõks. Mida teeb koe hiire lõksuga? Kui koe natukene järgi mõtla, siis ta saab ju aru, et hiire lõks on tegelikult skulptuurkassist inimese postmodernistlik nägemus kassi funktsioon. Ja kunst kaunistab iga kodu. Issa, mida? Mina küll kingiksin. Ma ju ei teadnud, kui ma saab. No, aga võib-olla laulaksite midagi? Selles jutus on iva sees. Ma Eesti jaoks valmistasin ühel laulu natukene nagu ette, aga no, võib-olla tegelikult Võib-olla aitaksite mind kaasa laulda, näete, mul on lihtsalt sõna. Aitate ka kaasa laulda. Võite nii anda mulle ka. Ei, mulle ka. Mida on see mõgine troog? Jah. Näin jõu vaan, ma ei tea, ma ei tea. Siin on kõik nii maitsev ja üle üldse on maitsev. Söö, mis sa tahad, siin on kõik nii maitsev. Kas ma saan pahva? See on nagu kõik une nagu. Tsikuta mida kõrvast. Nüüd minast. Ei, see ei ole nii. See ongi nii. Ma olen nii õnnelik, et... Miks siis kurvaks? Kas sa siia armastamid enam? Armastan küll, aga minuga on kord nii, et kui minul on millegi väga hea meel,
siis muutun ma millegi pärast kurvaks. Muta, ega sa ei pahadus ma natuke muta? Oh ei, hoopis vastu pitti. Mul on selle üle väga hea meel. Sa oled nii hea. Ma olen tõsise probleemi. Ühepoolt nagu tahaksin Eestisse minna, aga teisepoolt jälle jätku ta ei jõuagi sinna. Te ei ole kunagi Eestisse tahtnud. Jaa, ma olen küll, jah. Tahtnud, jah. Aga, no miks te siin ole läinud? Te mõtlete seda suurt Eestit, jah? No jah, no seda, kus Lotte ei lahnud. No enne tuleb need väikesed Eestid läbi käia, aga neid on... Oi, oi, need on palju. Ja selle jaoks oleks veel vaja ühte elu. Väikesed Eestid. Ja, ja. Kuule, ma siit ennist vist ütlesin midagi niimoodi, et hulgus ja midagi, seal oli veel vist. Et ma tahtsin öelda seda, et noh, mitte päris meelega. No pool meelega. No jah. Aga noh, ma arvasin ise ka nii, et sa ei paista olevat seda sorti koeres. Et minuga teised lood vaata, kui keegi peaks midagi ütlema. Elu lõpuni ei anna andeks. Sa oled karm koer. Olen küll, jah. No, seda meeldivam on, et me lähme lahku sinuga sõpradena. Aga mis sa plaanid ära minna või? Ja. Miks? Siin on ju pulma. No tead, ma ei leidnud seda konti, aga see kont on mulle väga tähtis. Aga et asi on siis kondis, jah? No jah, nii suur ja ühes otsas kolm amba jälge. Miks sa siis kohe ei öelnud? Oota, ära rapele, ära rapele. Oota. Kond. Kas see või? See sama. Kus sa ta said? Kus ma sain? Ma siin enne kaevasin kaevikud, siis ma leidsin nii. Sa annad ta mulle? No mis ma taga tegema peaks? Sul on amba jäljad seal peal. Äkki sul olid suubad sille täis. Ja näri ise oma konti. Aitäh, sa oled tõelis õbe. Nii, minul on nüüd paperid korras, ma loodan, et ka sina oled mõnuga sõpradega vahel hüvasti, et olete siin müranud vahepeal ja riietega tuuseldanud ja hästi sõbrake, hakkame nüüd minema. Tahad ülle tulla või lippad kõrval? Kas ta siis tõest jargu ei saa? Tule, lähme, mul ei ole enam aega. Kas ta siis ei näe, mis see aega ei juhu? Lähme sõbrake, lähme nüüd. Kodu ootab meid. Kas ta siis tõesti näeb oma abie? Ma pean püüad sõbrake, et ka sina endale hea peremehe saaksid. Tule, sina ilma muli jätta ei lähe. Siis kaplas, äkki on tähti peremehe võikusega nii sõbale haigus lahti. Ta läheb võikusesse. Jaa, mina ei saa jääda ka pead vaata. Klaus, näita meile teed. Sellesse võikusesse. Sina! Palliks läinud, suureks kasvanud, ometi ma tundsin su ära. Klaus, minu Klaus, tule siia. Kus kohas oled mul olnud kõik need aastad? See on pikk jutt. Kui sa ära jooksid, oli ma päris pahane sinu peale. Joosta niivisi jäne selle järgi. Ma isegi mõtlesin, et ma annan sul natuke vitsa. Aga kui siin ei tulnud? Ja mida sa nüüd mõtled? Kui siin ei tulnud ja teisel päeval siin ei tulnud, siis ma mõtlesin, et ma mitte kunagi enam ei riida sinuga. Lähme sõbrake, meil on teedesega nii palju rääkida. Kus koos oled olnud kõik need aastad? Oota. Mul on sõbrad. Mul on esimest korda. Ma ei oska teile midagi öelda. Mis ikka öelda, me saame ju aru. Väike Klaus. Ta oli ju selline, nagu tema. Mäletad veel? Mäletan. Ja nüüd? Mis elu sa oled elanud? Kus kohas on olnud, et aastat? Kui keegi on õiget elu elanud, siis see on Klaus. Minu väike Klaus. Ma arvan, et see kuude lähete ei ole mitte Eestist arvel. Oh, stick.
lubage ka minu poolt teile head teekonda soovida. Te avaldasite mulle nii palju koerte. Aitäh kõige ära, mida te meile tegite. Ja kui meil peaks esimene poeg sündima, poiss, siis me paneme kindlasti nimeks Klaus. Okei, täis, kirpe, lähme koju panni. Ja mis me nüüd teeme? Hotellis on ilma. Väga hea, lähme! Õudne! Õudav! Ma pole sellistest tingustud veel kunagi olnud. Kui miiske seal oli, oh my god, mu künalust on kõik multa täis ja nüüd mul üks künnaks ka katki, kas sa saad sellest aru või? Ja kui kime seal oli? Õnne, et me kaugmale ei läinud. Olme kaks õnnetud kirpu. Aga õnneks on meil üks vaheletud puikake. Sa mõtled sinna enam minna või? On sul mõni parem mida? Ei ole. Teist saab keegi teis. Mina ei ole. Mina magas eina poolt. Mina magan siinä poolt. Sitten minä olisin esisönä. Sitten sinä olisin, minä olisin esisönä. Mä en lähe. Sun kuul kukkus kakku. Meille lähe, sitä on vaja. Jah. Ja nii pikk oligi see lugu võrtevõtt ja loomade varjupaigast.